ПхьоалагӀа-диълагӀа шу дар додаш, сафар бетта тӀехьара кхаьра, гӀийла кийрара дог делхадеш, адам дар мехках даьккха. Фу бахьан да? Сен бахьа бала? Саг вац из ловш царга хьаала. Бераш, кхалнах, къоана, цӀаьнна кхувсар фусамашкара ара. Къиза дорха тӀехьара тетташ, арадовла яхаш, цӀогӀа а детташ, сецца цӀагӀара арадаьккха, дикара вай къам мехках даьккха. Делхадеш мискача наьха дегаш, лоамашта, аренашта гӀолла, екаш хоза гӀагӀане назам, дӀахьош мискача наьха лазам. Шийлача Ӏанна бирса Ӏуйрийна, делхаш бераш, дехка марха. ЦӀер-машенашка чу а бехка, бигар Сибре миска нах. МоастагӀашца тӀом бе баха, цӀагӀа бацар цӀен дай. ХӀаьта а цӀаккха даь хӀама доацаш, мехках даьккхар адам вай. Дицлуш доацаш дегашта вӀалла а, даьккхар къамо 13 шу, тахан санна бӀарга а белхаш, керда яь къаман дега чов. Везан Даьла, даькъала делахь, са ГӀалгӀайче къона мохк. Деха хьога машар болаш, паргӀата баккха са дай мохк. ДаьтӀа даьржа жаӀул санна, лакхе седкъий сайна дайча, Наьсаренгахь уйла лестаде, дай мохк дагавхар сона. Наьсаренгахь уйла лестаде.